Салам алейкум. Нилъер повестка дня гьениб лъун вопросал рукӀин жо-жо повестка дня, регламентги. Нилъер внесение изменений и дополнений в бюджетный март Хунзахского района 16.06. Выступающий начальник отдела Гайдарбеков. Отчёт начальника отдела ЗАГС администрации Мехмуда Абдуллаева. Расулги отчёт. О внесении изменений в положение молодёжный парламент, нилъер гьаниб цебе гӀунцӀун букӀун буго, молодёжный парламент, гьелъул изменение буго, цебе букӀун буго с 16 по 35, гьанже кьел чӀезабун буго, этот российский закон с 14 до 35 он. Гьеб жо хӀал, и положение ккун, гьебги гьаниб кьел чӀезабун, российский закон буго. Гьанже отчёт отдела опеки гьёха. Выступающий Гусейнов. Так, гьаниб цоги Хунзахъ советалъ администрациялъ бачӀа жо цо щуганлъи чиясе цӀарал кьезеги, гьаниб цоги ячӀун Хазу Алиевалъе, гьенив начальник школалъеги илъул цӀар лъейин. Лъаларо щи, нилъеца хӀисабун гьанже Хазу Алиевалъул цӀар кьун буха Буцрасош. Гьенахъала Геничукь нух, гьенахъала детский сад Геничукь, гьенахъала центральный гьаб, нилъер гьаб библиотека гьелъие кьун гьелъул цӀар, гьанже гьенс гъоркье нилъеца уздалъул тӀаде щидал гьаб библиотекалъул мах. Так, сессия рагьизе рази депутатас кверал рахъун. Данде жара, задержался. Так, нилъер тӀоцесие буго. Хайдарил небольшое изменение бюджеталъул. Салам алейкум, уважаемый Магомед Гаджиевич, уважаемые депутаты, приглашенные. Сегодня на рассмотрение вносим изменения в бюджет муниципального района Хунзахский район на 2022 год и на плановый период 2023 и на 24-й год. В сторону увеличения. К нам поступили субсидии из республиканского бюджета Республики Дагестан, бюджета муниципального района Хунзахский район на реализацию проектов местных инициатив, признанных победителем по результатам конкурсного отбора. Среди них капитальный ремонт сельского дома культуры селения Харикало. Общая стоимость 12 миллионов 629 тысяч 804. Из них 8 миллионов 329 тысяч 804 рубля республиканские, 66 процентов, по-моему. И 2 миллиона 150 район, 17 процентов, и меценатовские деньги 2 миллиона 150. Строительство парка отдыха в селении Уздалросо. Общая стоимость 3 миллиона 775 тысяч 108 рублей. Республиканский 60 процентов, 2 миллиона 452 108, район 680 тысяч и меценатовский 643 тысячи рублей. Благоустройство селения Амишта. Общая стоимость 2 миллиона 164 тысячи 944 рубля. Республика 1 499 944, 69 процент. Район 310 тысяч, 14,3 процента. И меценатовские деньги 355 тысяч рублей, 16,4 процента. Благоустройство парка афганцев в селении Хунзах. Общая стоимость 7 миллионов 437 тысяч 620 рублей. Республиканский 5 миллионов 325 тысяч 620 рублей, 71 процент. Район 550 тысяч рублей, 7,4 процент. И меценатовский 1 миллион 562 тысячи, 21 процент. Всего 26 миллионов 7 тысяч 476 рублей. Из республики 17 миллионов 607 тысяч 476 рублей. Гьалъул нилъер ункъалго гьаб конкурсный отборалда Минэкономикалда бугеб гьазул конкурс участие гьабулеб кинодокументал представить гьабураб ункъо советулаб гьазие бергьараб субсидия лъугьа, нилъер жеги гьениб участвовать гьабулеб ГацӀалухъ и ТӀамуси гьол отборалдаса нахъе чӀван, гьол рорчӀичӀо гьаниб. И цоги изменение нилъер из бюджета Республики Дагестан в 2022 году бюджет Хунзахского муниципального района субсидии на государственную поддержку лучших сельских учреждений культуры, филиал центральной библиотеки в селении Хунзах, азие бергьана 105 263 рублеха, алги конкурсал участвовать гьун, лучшая библиотека. И государственная поддержка лучших работников сельских учреждений культуры. Гьезулго хӀалтӀухъаналъе щвана гьединго грант: Саидова Мадинат Мухтаровна, библиотекарь филиала, 52 063 рубля. Всего 157 894 рубля. Субсидии на дорожный фонд, гъолъ сессиялъ нилъеца гьабуна увеличение, гъолъие 14 миллионов 969 397 букӀана, гьанже тӀаде нилъеца транспорт налог цӀикӀкӀун бакъараран, нилъер районалъул цӀикӀкӀунлъи, 8 миллионов 80 тысяч добавить гьабун аз, барацги инев нилъер, гъолъ газучтун айхъулеб Хунзах — ЧӀондод дорога асфальтирование бигьисан. И уменьшение, стороны уменьшения детям-инвалидам по домашнему обучению, нилъер рокъор ругел дети-инвалидзе лъимал тӀаса рахъун или цогиялде цӀалулел ас переход гьабун, 104 тысячи, алъие уменьшение гьезие. Лел изменение лохо. Хотел бы зачитать отчет о проделанной работе отдела ЗАГС Хунзахского района за 2021 год. За прошедший 21 год в отделе ЗАГС по горно-территориальному округу Хунзахского района зарегистрировано 359 рождений, из них с установлением отцовства 51. 289 смертей, 89 браков, 68 расторжений, 13 перемен и два усыновления. В общей сложности в отделе ЗАГС за 2021 год зарегистрировано 871 актовых записей. Принято и рассмотрено 302 заявления на выдачу повторных свидетельств. Рассмотрено обращение граждан по внесению изменений в различные записи актов гражданского состояния 126. Сумма госпошлины, поступившая в федеральный бюджет, составила 217 950 рублей. С сентября 2008 года все отделы ЗАГС Российской Федерации начали свою работу в ГИС, в Федеральной государственной информационной системе ЕГР ЗАГС, благодаря которому стало проще оказывать услуги гражданам. Так, благодаря переносу всех актовых записей в электронную базу, стало возможным выдачу повторных свидетельств по месту обращения в любой отдел ЗАГС по Российской Федерации. С 1 марта 2022 года, благодаря созданию федеральной базы Минздрава, реализована электронная передача медицинских свидетельств о рождении в отделы ЗАГС без обращения заявителей в больнице, что медицинское свидетельство, которое является основанием для регистрации актовых записей о рождении. В третьем квартале 22-го года запланирована похожая схема передачи медицинских свидетельств о смерти для регистрации смерти как раз в отделе ЗАГС без обращения в больницы. Также в этом году было запланировано отмена выдачи самих бланков свидетельства, вместо них будут выдаваться выписки из реестра. Гьедин бичӀчӀанахъе, республиканский ЗАГСалсан кьураб свидетельство, ошибка букӀана, дагъулъ хисизе, анихьизе бажарулищ битӀизе? Бажарулищ. Прописка с 1 января 22 года, если она стоит, по месту обращения, любая услуга по месту обращения, вот, отвечу я, прописка в баражу. Цебе букӀана по месту прописки или по месту выдачи свидетельства, с 1 января по месту обращения. Лъабкъоялъ суал гьаниб: внесение изменений в положение о молодёжном парламенте при собрании депутатов имени Хунзахского района. Лахил абиц оржо изменение гьезо с 16, 14 до 35 по оржо договор. Леб изменение и положение гьаниб цӀалун лъе учебный уже жо. Нуж гьеб положение принимать гьез рази ругетани, рази. Гьаниб чӀараб рази. Короткий отчёт за 21 год о проделанной работе органов опеки и попечительства. Общая численность детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, проживающих на территории Хунзахского района, на конец 21-го года составляет 56 несовершеннолетних. Это те дети, которые воспитываются в семьях граждан под опекой и приемных семьях. За отчетный период были устроены в семьи усыновителей из детского дома и реабилитационных центров двое малолетних, которые были оставлены при рождении матерями. Снято с учета за отчетный год восемь детей-сирот. Из них шестеро детей по совершеннолетию и двое возвращены родителям по заявлению матери. Также орган опеки и попечительства проводит работу не только с несовершеннолетними, а также с недееспособными гражданами. На данный период в органе опеки и попечительства находится на учете 32 недееспособных граждан. За 21 год выявлено 16 недееспособных граждан. Это те граждане, которые уже признаны судом недееспособными и переданы под опеку третьим лицам. Также за 21 год осуществлен подбор жилых помещений для девяти детей-сирот. Все помещения, которые мы приобрели, уже переданы по договорам специализированного найма детям-сиротам сроком на 5 лет. В этом году планируется приобрести жилые помещения для шестерых детей-сирот. И сумма составляет 2 миллиона 28 тысяч рублей. Минимальная квадратура — это на сегодняшний день 60 квадратов. Всего на учете органа опеки и попечительства для получения жилья состоят 67 детей-сирот. Если у кого-то имеются вопросы, я буду слушать. Ну, а дети-сироты у нас, мы каждый год покупаем от трёх, некоторые года по шесть домов мы закупали. Меньше становится они или не становится? Сироты становятся меньше? Очередность, да. На конец 20-го года было 72, на сегодняшний день 67. Ну, на сегодня 67, потому что мы в этом году уже четыре купили. Нет, нет, поэтому их еще не сняли, потому что эти дома еще не переданы. В этом году еще будут сняты шесть человек. Хорошо, это хоть радует. Патимат, указание буго каждые 3 месяца, чтобы объездили все дома, нилъер гьанже гӀадамал цӀакъ сахӀиблъун буго, босун гӀарацгун паракъат рехун тун, рузалгун чӀунтизе гъоги тун, хадур рачӀуна цинги кӀиго-лъабго соналъ жодор рузал ремонтировать гьарилан. Каждые 3 месяца они будут ездить, смотреть, кто там живёт, кто там не живёт. Если человек нарушает правила проживания, у этого человека отбирается жильё, и он останется вне очереди, без жилья. Присвоить имя Шамиля Магомедовича. Гьав вуго гьадаб Украиналда чӀварав вас орден Мужества кьурав. Гьав цо батӀалда гьасул цӀар лъезе. Присвоить имя Расула Халидова. Расул Халидов, полковник, участник войны, зам МВД арав чи, ункъо щуни орден щварав чи, гьасул цӀарги бачӀун лъезе. Цоги бачӀун Гази Магомедов Халиевича, гьав гьалаха секретарь ккун бугеб баралазе цӀар лъезе. Цоги Магомеда Махолова. Гьанже Магомед Махоловасул лъезе, гьединго Хунза. ЧӀагургуз буминчӀо. Гьав Халидасул лъез ккола, Халида Расулов цего сахлу чу ашаясан мунчиги. Цоги ячӀун Магомед Аббас, Аббасил ХӀамди цӀар лъезе, гьани гъозул васанце гъужонни он. Гьеб лъез ккун цо къватӀалда. Цоги Абулев Анатолий, участник войны, полковник, Хунзахъ ва городалда чӀарав чи, гьесулги багалъи вачӀайин ун, гьебги цо цӀар лъезе, Хунзахъ цӀиюлисалда. Обращение даражаде депутатас, пожалуйста, голосовать. Нилъеца гьаниб решение гьеле бюджетги принимать гьаризе гьаб хӀадарис цӀалаб цо гьаб кколеб нилъер первое решение. Хала. Гьедин нилъер утвердить молодёжный парламенталъул гьаб уже положениеги цӀигьун дица гьаб цоцебе васги батун, гьалъул утверждениеги, отдел ЗАГСаги, отдел опеки гьазул отчёталги утвердить гьаризе, гьал къватӀалда лъурал цӀаралги, гьалги утвердить гьаризе, общий къадалъ рази депутатас, пожалуйста, общий голосование лъезе. Данде чӀарав возражающий? Баркалла. Ассаламу алейкум, цоги мухалъ. Бищун цебе баркизе букӀун жакъа гьаб бугони нилъеца лъабузул бицунеб буго День депутата районного собрания гьабизе нилъер районалъул къо бичӀчӀизабун. Цо къоялъ гӀадин жаниб, ничего страшного нету, цо къоялъ дандеги ракӀарун лъикӀаб уже бицин бегьун, гьаб залда жаниб гуреб, къватӀиб кӀун, свежий воздухалдаги добаанги, гьедин бицараб цӀикӀкӀун лъикӀабги бугуна, гъадиябги бугуна. Гьелъул цӀикӀкӀун цебетӀурал решениялги лъугьуна. Гьел суал жакъа Магомед Гаджиевичас организовать гьабун буго, дала дие баркала буго гьасие. Ну, нилъер вопросал, депутатазул вопросал нилъеца жиб-жиб нухалъ цоялдас цоялда рехун, цоялдас цоялда рехун толеб буго, киназда кӀолеб буго, гьанже жаниб бицараб жо гьаб администрациялъ хутӀана. А нет, конечно, гьанже жаниб бицараб жо бугуна депутатаца жамагӀаталда бицине кколеб жо. Доре гӀахьалчи депутатаца бихьана гъоб, гӀахьалчи росулъ балеб буго школа, гӀахьалчи росулъ бачӀунеб буго лъикӀин, гӀахьалчи росулъ гьабулеб канализация, тӀадеги вахъун цо бывший полковник милиции, жал рехун тун вугила жодор росу, рехун тун вугила дица, предъявить гьабулев, ну, обидно, обидно, конечно. Гьанир рекӀун депутатаца гьаб жо бицунеб бугин, тун асфальт ккуна дозие росулъ жанибе, цинги гьабураб футбольный поле буго, дозе щиб цоги къварагӀун? Щиб къварагӀун дол определённо цо кӀиго-лъабго чиясе? МагӀарги гӀи биччаларила жодоца, жодор гӀи, жодор мегӀер бугила дол. А кто они такие? Вот такие люди, гьаб кинаб жо буго, конечно, депутатаца гьанирги рачӀун, цо сагӀаталъ гьанирги ругун чӀечӀун, дова росулъ жаниб хӀалтӀи гьабизе ккола. Хунзер бачӀун буго цо кагъат, жакъа гъоб цӀаризе ккани, дица цересала. Гьанир имамги цо определённый депутаталги рачӀун ва бицана гъозда. Лъимал гӀадамал отравить гьарун буго нилъер росулъ Хунзахъ. С чего это всё началось? Кто виноват в том, что эти люди отравились? Кидай был отравить гьарун? Ол отравить гьаруна росулъ жаниб илъун, рокъосан бачӀун канализациягун рукъалъ кӀалдиб биччаращинал чагӀаз. Къази буго, давай, я дица абуна, ма, тавну диц нужен. Давай, ну, пойду сегодня, никаких проблем нету. Азарго хозяйство буго, къодун рала цо хъужун канализация кӀалтӀа лъутги къазабула, рокъо жаниб жахъула хӀал канализация буго, я говорю. Никаких проблем нету. Все же успокоятся. Кино гӀодоричала. Кто разрешил этим жителям рокъо-рокъо лъим бачине? Лъица гъозе изну ккараб рокъо лъим бачине? Нилъер росулъ Хунзахъ, Хунзахъги КаладукӀги буго, 42 ицц. Законный ицц, дица лъим чӀезабизе кколеб. А то гьаб лъим чӀезе бегьуларо дица. Чач, я говорю, нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеца рокъоса къватӀибе биччараб канализация гъора гъорлъ росабаз гьекъоларо. Одно дело, цебе бугеб канализация, жакъа гъобгощин химияги, гъобгощин къварарищинаб жо бичӀчӀараб буго гъоб жаниб. Нет, гъоб лъиданиги бичӀчӀоларо, гъоб щун бахъинабизе ккола тӀаде, киназдаго нилъ рихьизе ругин, нилъ цӀал гьабулеб чӀорокьи лъазе бугин, гъоб щун бахъинабизе ккола цо определённый оппозиция гьабулеб чагӀазул внимание кьолеб жо гурони гӀадамаца, гъоз цинги жо внимание кьезе бугин, къварарищинаб гьанщинаб вопросал рахъинабизе ккола тӀаде. Гьедин гьабураб жо бугонаро нилъер хӀалтӀи, нилъеца районалда жаниб гьабулеб хӀалтӀи гьабулеб буго цадахъ. Цониги нужеца бахчараб жо, цониги школа, цониги садик, нилъер районалда жаниб гьарурал жал. Гьаб захӀматаб заманалда нужеца ахӀизабе цо, дуба Украиналда ругелщинал спецоперациялги, Украиналда ругел мероприятиялги, доре кьезе бугищин гӀарацги, пока жакъа жаниб нилъер цониги объект чӀунеб жо. Проектирование не было, нужда лъала, росабаз жиб-жиб сталкиваться гьарурал чагӀазда лъала, росабаз жаниб проектирование. Главабазда лъала, глава гьечӀо Харахинский зоналда подводящий газ бачине соглашение подписать гьарзе рачӀун буго цо киналго главаби. Кинабго хӀалтӀи практически чӀезе тун гьечӀо, щибниги хӀалтӀи. Ну, нилъер бугине ккола отдача. Нилъер бугине ккола отдача. ГӀахьалчи колхозалъ 300-ги 500-ги тысяч гӀарац кьолеб буго жамагӀаталъ, председатель колхозалъ росулъ. Колхозалъул гӀи магӀарде бачине дилан. И притом эти те люди, от которых цониги кепкил пайда росдай гьабизе чӀвай. Гурищ? Кепкил пайда жодоца росдай гьабизе чи ккола росда гӀадлу гьабизе. Киназдаго лъазе ккола ва гьоцӀалъ лъицаниги хӀалтӀизабун, гохӀги битӀизабун, базехъун больница, цо кӀиго умникал гъорал ратун, гьеб гохӀ щибизе битӀизабун, гьениб больница базехъун. Ну, кьеха цоги гектаралъул лъикӀаб бакӀалда больница базехъун, муштаби хатӀила гьабгощин хӀалтӀи гьабун, гьабгощин хӀалтӀи гьабун, гьабараб дун бараб. Гектаралъул кьеха больницабазе, участковый больница, гьадисе щибизе гъура больницабазе машин лъугьараб бакӀалде рачӀине кколел, или гьаб 2 на 2 клеткалда жан ругине кколел больницабазда рекӀарал чагӀи. ЛъикӀаб больницаги базе ккани, лъикӀаб условияги гьаризе ккани, бугине ккола лъикӀаб ракьги, лъикӀаб территорияги. Гьаб мехалъ больницаги, гьаб мехалъ школаги, гьаб мехалъ садикалги, гьаб мехалъ жамагӀаталги. Ну, жинди-жиндир личный интересал защищать гьабизе лъугьине бегьуларо щваниги. ТӀоцебе дидасан байбихьун киназго гьабизе ккола, нилъеца нилъ рас рищун ругелъул жамагӀаталъ. Нилъ гӀадамаца рищун ругелъул гьаниве цере. Нилъеца гьабизе ккола жамагӀаталъул вопросал решать гьаризе ккола бищун цере. 1 метр ракьулалъ, 2 метр ракьулалъ нилъее щибниги жо толаро. Ва бараб школаги, ва бараб садик, ва киналго худал гьабураб 100 соналъги. Ва лъицаниги нахъ росуларо гъоса. Ва динал суалал нилъеца гьаризе ккола в целях благополучия. Жакъа вала жаниб 1000 призывник бугеб районалдасан. Просто стыдно гьаниб жиги роста чи вугьани практически. 50 чи армиялъузе цӀоларун буго. 1000 чи призывного возраста ругеб районалдасан 50 чи армиялъузе цӀоларун буго. Хадурун цин гаргалел гӀарац ккунги армиялде росулел гьечӀо. Гьаниб ритӀулел гури армиялде, аха, а кто мешает? Гьеб лъагӀалица. Цо лъагӀалица, моцӀ добе бала, моцӀ нахъ бала, анцӀго моцӀа служить гьабизе. ЛъикӀ ретӀел кьола гьезие, даже карточка кьола гьезие. Гьединал суалал нилъер поднимать гьарулего жакъалде. Школазде ритӀулего эбел-инсуца лъимал, лишь бы рокъор ругин жо ругин. Лишь бы жодоца воспитать гьаризе ккечӀого ругин школалде, садикалде ритӀула лъимал. А цӀалани школа гъура, цӀаличи школа гъура, щиб гъозда малъараб, щиб гъозда бицараб, лъиениги интерес гьечӀо. Гьале исан абуна гури, оге, по всем правилам. Гьале бихьана ситуация. 50% кӀиялъ ккана. Это ещё хороший результат. А кӀиго моцӀа цебе 70% ккун гуро кӀиялъ. Пожалуйста, 70% кӀиялъ ккезе буго нилъер лъималазе, ичӀан тун ругони ОГЭялда. ИчӀараб классалда ругел лъимал. 9 соналъ школалдеги хьвадун, 9 соналъ школалдеги хьвадун, элементарный вопрос на тройку, который не могут отвечать. А эбел-инсуца щиб лъиде гӀайиб гьабулеб? Эбел-инсуца главасде гӀайиб гьабула. Почему глава сделал законный ОГЭ? А почему не делал? Почему мы должны из наших детей делать дебилов? Почему мы должны двоечников выпускать из школы? Исана 9 соналъ цӀализе цӀалун щвелеб базарав чиясги лъезе ккун щвелеб, 9 соналъ цӀализе чӀун дувани сверсулеб чиясги лъезе ккун ункъилаби щвелеб, кӀиялго нихъун цӀализе. Это что ли справедливость? Это что мы должны добиваться? Нилъеца гьабизе ккола нилъер лъималазда тӀалаб. Нилъеца гьабичӀо нилъецаниги гьабуларо. Гьаниб кутакалда лъикӀаб сазив буго Шугманлъго директор школаги, учительзабиги гьоркьор ругел, гьезда лъикӀаб лъабичӀиги гьечӀони щуниги. Да, проблем очень много. Кутакалда гӀемерал проблема руго нилъер. Гьаниб Хунзахъа буго цо общественный палаталда представитель хьвадулев районалда, тӀорчодасан кӀуй бачӀунеб бугила. КӀуй бачӀунеб рекъараб тӀорчи, а что, нижеца базбарун жо гьезда кумек. Ккарав мурад. Нужер щиб, тӀорчодаса кӀуйищ батӀияб биччалеб буго, гьаб цоидаз биччалареб. Нужер школалъул хъван буго ба. Нижер школалъул буго спортивный школа. Спортивный школа, конечно, Харахьи школалъул, а что Харахьи спортивный школалъул батӀияб, школалъул батӀияб, цогидаз батӀияб школа димагъ долго. Нет, конечно, Харахьи абизе ккола ва тункизеган, гьаб тӀорчол сердилга бихьизе ккола устабуара. Спортивный школа. Гурищинал чай, гьалуча. Жододе дица гурищха, жододе букӀине кколеб внимание кьолечӀо, дубасан гьанисан. Иш щиб бугони, жал рихьизе рачӀун дилан кьварал чай руго, цо чай. Абсолютно щибниги диту начальник бицараб жо, росдаги районалъги щибниги гьадиячӀин чай. Абсолютно мешает гурони. Гьезда къоги бихьун босун дица гъов тӀорчи, гъодин щвей кӀудияб къайда буго, цӀорон гьечӀого. Цоги цоги районазда цӀорон гъориб буго школалда лъимал. Нужер лъимал цӀорон чӀун ругин дица гъодинги балан гъов тӀорчи. Гьезда къоги бихьун. Гьезда хадубги лъун балан дица гъов. Гъоб бавар бажарулеб батани, цонисалда бихьизабе вачӀа дица исанатила досгода балай тӀорчи. Кин дос босана бихьизе. Тен гьабизе хӀалтӀи гӀемераб буго. Районалда жаниб гӀадамазе заработать гьабизе рес кьун буго. ГӀадамазе заработать гьабизе рес кьун буго, кигӀан лъикӀ бокьаниги. 20-30 гостевой дом бан буго, цо гъурущ налогазул бачӀунареб тӀаде. Гъурущ налогазул бачӀунареб дополнительно тӀаде. А что, цо администрациялда бугеб 50 чияс кинаб жо тӀалаб гьабизе кколеб? Цо нижеда гуреб бихьуларищ гъо? А почему депутатасда гъо бихьулареб? Раджична жаризон винжего. Одиночного суалал, цониги чи гьалан жан руго депутатал кинал районалъул. Цониги чи вугищ нужер зарплата кьечӀун хутӀарав? Гьале учительзабазул вуго щугоналъул директор. Цониги чи вичарищ отпускалде, отпускной гӀарац кьечӀун, МухӀаммад? Тарай цониги чи кьечӀо. Республикалда бищун цебе повышение заработной платы гьабурав вуго Хунзахъа. Бищун цебе кьенин кьелал ккуна нужее гъоцал, жиги кьечӀеб гӀарац ккуна нужее бищун цебе гъоцал. Но букӀине кколаха соответствующее отношение к работе, к району, нилъ жий таролел бакӀалда. Соответствующее отношение букӀине ккола. Да, гостевой домалги разе ккола, кафеялги разе ккола, рестораналги разе ккола, кинаб жо базе ккола. Но отдача букӀине ккола гъолдасан дагьабги. ЧӀалади гурелъул нужее гъол нухалги гьарун ругел, токалги рачӀун ругел, газалги рачӀун ругел, лъималги рачӀун ругел. Кинабго жо, бищун квешаб жо, бищун квешаб. Гъоле цогидал мисал бачӀун буго гӀахьалчӀеб. ТӀаде бахун. ГӀахьалчӀеб росулъ лъалеб гьечӀеб жодода жодое лъим бачинелъун. Жодое канализация бачинелъун лъалеб гьечӀеб жодода. Жодое школа бачинелъун лъалеб гьечӀеб жодода. Гьадин бицине рес кьун гьечӀо чагӀазе. Гьадин бицине рес кьун дол чагӀазе. Дица чӀалади гурелъул жиб-жиб санал жамагӀаталда цевеги вахъун отчет кьолеб. Жиб-жиб санал бицуна дица, щиб жо гьабураб, щиб гьабизе бугеб. Но цо-цо чагӀи руго, магӀарул мацӀги лъалареб, гӀурус мацӀги лъалареб, цӀализеги лъалареб, хъвазеги лъалареб, жодое бокьараб жо гурун рагӀизеги рагӀуларел чагӀи. Гьединал чагӀазда бичӀчӀизабизе кколаха. Жаниб бичӀчӀизабизе ккола депутатаца. Цогидал бокьун буго, на самом деле, баркала кьезе депутатский корпусалъе, Магомед Гаджиевич. Щай гурелъул, кинабго хӀалтӀи гьанжани гьабураб буго благодаря вам. Благодаря вам, благодаря вашим стараниям. БукӀуна гӀезегӀан нилъер рихьула, параличил депутаталги рихьула, параличил чагӀиги рихьула, но гъузул районалъе, гъузул росдае пайда букӀунаро гъозамушна жоялса. Зарал гурони. Нилъер район бачӀунеб буго берцинго, я думаю, что нилъеца тӀаде росарал нилъер планалда ругел мероприятиял, цоги цо чрезвычайный жо ккечӀого хъудан, жакъа буго как раз данделъи по столетию. Жакъа обсуждать гьаризе руго гьадур худур ругел вопросал, цоги-цоги суалал гура-гура. Гъол суалал нилъеда рачӀинаризе кӀванани до конца года, конечно, щугоналъул школаги садикги базе одновременно большая заслуга. Нухалги гьарулел, нухалги. Да, Хунзахъ жанир нухал гьарун гьечӀо, Хунзахъ жанир лъанги гьарун гьечӀо нухал, жакъа бичӀчӀизе ккола кинав чиясда. Жакъа бугеб жанир чабахъ бан гъолъул нухал лъугьунаро. Гьелда лъазе ккола, надо терпеть чуть-чуть, цӀадазул сезон лъугӀизегӀан хӀехьезе ккола, гьелдаса хадур нухал гьарун дугьаралъиениги, киса-кибего чабахъ базе кколеб бакӀал чабахъ бан, бетонировать гьаризе нухал, асфальтировать гьаризе руго, канализация лъугӀараб мехалъ. Хунзахъ росулъ жанибги, ГӀараниб росулъ жанибги, канализацияги, водоотведениеги, водопроводалги лъугӀараб мехалъ гурун нухал твёрдым покрытием гьаризе гьечӀо. Гьединлъидал батани суал, пожалуйста, кьезе ккола. Бицунеб, бихьулеб, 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 къварагӀарал чагӀаз бихьулебги буго гьадаб канализацияги, школаги, гьадаб гьайзехъин букӀинги, къварагӀарал чагӀаз бихьун, гьадаб рачӀун хӀалкӀун хъвад-хъвадалъуца гьадаб чагӀи хьвадил ругехъала. Цогиги гьагъаб 500 тысяч жамагӀаталъе иш тӀура гьагъаб, арендалъе тӀура жойищ, яги башкидалъе? Аренда это отдельно. Отдельно? Аренда гӀарац буго отдельный, нужее председательский гӀарац буго отдельный. Это разные вещи. Гьаб советалъ или машкидалъ? Советалъ ккола арендаги, советалъ ккола глава, председатель гӀарацги, росдал жамагӀаталъ лъикӀариялъе хӀалтӀизабизе. ГӀацӀалъ ккола миллион, ТӀанусиб ккола 1,5-2 миллиона, КӀахъ ккола 200 тысяч, БуцӀраб ккола, БуцӀраб абуна гъоба почти миллионалде скважина бухъана, артезиан гъоба хутӀаланда цоги щуго колхозалъул нилъер. ГӀоротӀа, по-моему, 300 тысяч кьуна, киве ГӀоротӀа представитель. Да. ГӀаратил председателас Рехун тана колхозги тӀаде бахъинабун, гьаниб нужда бицунеб бищун гьитӀинаб колхоз буго КӀарчӀиязул, 200 тысяч гӀарац босун вачӀана Нововодиславалъ жамагӀаталъ бокьизе. 200 гектар гуро батӀа жо чи. Характер буго колхоз бищун нахъе ккун бугураб, исана бекьун буго почти 100 гектаров азимиязул бакӀрол жо гьабсагӀат. Я думаю, что гъотӀас хадуб босги балиларо. Гьеб гӀарац буго чисто жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе советалда кьолеб гӀарац. Вообще, кинабго гӀарацги, лъикӀараб гӀарац дир хӀисабалдаха, росулъ бегал бугони, бегалас ккезе ккола. Ни лъицаго гьабула хӀалтӀи, лъиениги букӀунаро унти бегалас бугони. Бегалас гьабизе ккола росулъ гьабурабщинаб хӀалтӀи, лъиенги бегалас бачӀине ккола, токалъулги бегалас тӀалабизе ккола, нухазулги бегалас тӀалабизе ккола, мусоралъулги бегалас тӀалабизе ккола. Жакъа нилъ сталкиваться гьарулеб ситуация, мусор бачизе буго нилъеца гьабулеб. Гьелъул гӀарац бакӀаризе ккола нилъеца. Цинги нахъа цебе уже лъим бачӀунеб буго нилъер дадаб, дадаб цӀияб гьабун, цӀияб лъим бачӀунеб буго, лъехъизе ккола нилъеца гӀарац. Гъоб Хунзахъ гъоб час бачӀараб вопрос буго актуальный через год, через 2 года, иман. Гъоб вопрос, потому что рокъо-рокъо лъимги бачӀун, рокъо-рокъосан канализация гьабун, очистной сооружение гьабураб мехалъ, гъоб мехалъ букӀине буго актуальный вопрос, жакъа рахъинаризе бегьуларо лъицаниги. Опережать гьабизе бегьуларо ситуация. Гьеб колхозазул гьеб гӀарац дица гьанив вачӀараб мехалъ жив-жив председатель колхозаги вакӀарун, гьеб ГӀабдуллаги нужер дова цеве чӀезеги гьав достаги лъазабун. 300 тысяч гӀарац, ГӀободаса скидка 300 тысяч. Уже 500-алде бахъинабун ГӀободаса. Бищун цӀакъ къварараб жо буго гьабсагӀат ТӀанус гьабизе нух, асфальтировать гьабизе къваран буго ГьацӀалухъе щвезегӀан. Щуни гьараж гьаб ахир замана дуваса машинал. Элеха, куталда машин бачун бажараб нух гьечӀо дувасан. Ва гьунтӀун рахъалъ ккун дурас гьабизе. Доб нух къваран буго сайдин тавиз, щай гурелъул, гьаниб гӀараниса гьабизе машинги бачун рачӀунев ругоно пробкабилъун. Гьуре, макьасдеги мочӀохъе гурун чӀей, прямо ина дора тӀаса гьабизе, лъидани кӀалъазе кӀалъала, лъидани хъвачӀого, прямо мочӀохъеги, прямо матласалдеги. Объездной нух бугоно киси-кибего нормальный, росабалъги нормальный район буго. Владислав, Имат, пожалуйста. Обычно букӀуну цо сон жёстко гьола, цо сон результат щвеилиги он, цуда расслабить гьавула. Гьагъаб жо букӀуни къагӀида совет хӀукуматалъул заман щуго сон тӀатӀал цӀализ лъугьун чагӀи рукӀунанил олха, кьезе кӀвезегӀан экзамен. Гьагъаб жо букӀин кколи жёсткосталда чӀезе ккелаха. Киял собраниялда ругониги бицуна, воркаут гьечӀила, спортзал хӀалтӀулечӀил жолон. Лъини интерес унар дополнительный занятие кьолевгищ гьечӀищ, школалда щи условия, садикал щи условия йогила унаре. Кино чи спорт, спорт, спорт ицунев уна, ахирал цӀализ лъугьуна, дада-бабаги рахъун гъва ЕГЭ-лда очередал, киналго гъолги ругъун рахъун чӀун ЕГЭ-л кьолев. ЛъагӀа-лъагӀали жёстко гьолев гунани, эх, уже точно рорчӀуларлъи бичӀчӀарахъалалъ, хотя бы анцӀго аниги нормальный чи инаха цӀализе. Цо зоналъул, цо зоналъул лар, гьагъаб жо стабильно гьайс ккела гьолев гун нилъеца. Гьелеха цо щуго соналъ, лъабго соналъ жаниб нормальный суалги, нормальный ответ, ясно бичӀчӀулев жинди нилъер бугеб унти. Жибица гьабизе буго, Имат. Бищун кӀудияб гьелъул минус щолев чи вуго дун. Дица кьезе ккола отчет, почему столько двоек получили в районе, почему столько людей аттестаты не получили в районе. Дица кьезе ккола гьелъул жаваб. Но тем не менее, идя на риск, рисковать, дида лъала жиб-жиб районалда кумекги гьабуна, кӀиялги нилъер дагьаб гурони щвечӀо, дагьаб там подобное. Но кинабго жоги биччачӀогун дица исана гьабуна букӀине кколеб къагӀидалъ бугеб. Аллагьас хъван дун хвечӀо, ничӀо хутӀаран тӀадеялъул гьабизе буго. Настроение нодаги чувствовать гьавлатила гьавалиги ракӀалъ, на самом деле. Гъоркьиса гӀемераб хабар букӀана, гьабизе букӀана, на самом деле, гьабун букӀараб, нисан результат батӀияб букӀана, на самом деле, цо гьеб. КӀиялигалда пробный гьабуна, Арсен Гаджиевич, теца ОГЭ, пробный гьабиялъцин определённый эффект уна. Гъоб, диего интерес, гъолъулги ккеларищ лъимал, результат бачӀараб къо букӀана, нахъисеб бачӀараб лъимал школалде. Абун лъималда щиб ккарайилан. Мы, говорит, думали, что нам помогут. Агъали, это единая позиция и детей, и родителей. Все так думают. Ну, гъоб, гъолъул бугеб эффект ещё не только в 9-11 классе, гьалаб гъоркьа буго восьмой класс, седьмой класс. Они же тоже ждут. Смотрят. Родители тоже ждут, смотрят. Ну, нилъер гъоб цӀали, школалда процесс цӀали бухулев гъобра. Нилъеца гьавлев кумек гьалила, кумек гургъо, гъобго, наоборот, балагь гьабулев нилъеца, нилъего лъималазе. Да, нам трудно, нилъее захӀмалъулев гъоб, тӀоцебесеб нижееги захӀмалъулев гъоб, Масуд Гаджиевич, он изначально лъимал школде умуца щвезарулев. На самом деле так и есть. ЗахӀмалъи буго гъолъул. Нилъеда гьабгощина, гъоб информационное пространствоялдаса лъимал руссинезе, цӀалудехун именно, что знания нужны, без знаний гьабсагӀаталда жаниб дуниялалда тӀад лъиниги нилъ къварагӀунарелъи, гьаб жо лъималаз бичӀчӀизе ккан цӀакъ захӀмалъун буго. Просто нилъецаго цо поддержкаги, нилъецаго цо агитацияги гьабун, дица рукъу дицаги гьабизе ккола, батӀалъи щай лъималда бицине, сверухъалда бицине, жиб час гьабичӀого уже бичӀчӀуларо. Нилъ нилъецаго просто об кумек гьайги гьабги добги, гьанже цеявни нахъавниги учительзада тӀа издевательство ванай. Учительзул къадру-къимат холани. Гьедин гьабун, байбихьилъун буго, гьебмехалъ до конца инзе ккола гьенир, дуяни свезчӀо. Жиб-жиб нилъеца босизе ккола мисал. Ула ГӀахьвахъ районалда буго ТегитӀалин росо, нилъеда нахъ ва магӀарда ккола. ТӀаде нух цинги бакӀ нормальный машина. 13 федеральный судья вуго дозул. Республикалда 13 федеральный судья вуго. Не говоря уже цоги-цоги доб хъулухъазда руго, цоги-цоги доб бакӀалда руго чӀамачӀо. Малъанси росо буго доб. ТӀануцередаса, Бетлъишдердаса росо буго. Мал гьитӀинаб росо буго, ма, магӀарда тӀаса буго. Ну, нилъеца балай, гъобу энергоаудит, энергосбережение, киналго аферистал гӀахьвалал руго. Потому что они грамотные, они умные люди. Доза лъала, кире рехани гӀадатал хабар дов. Дозул высшее образование, щай гуна, щай гуна, лет 50 назад, дой вачӀине вачӀин, дов росдал главас лъазабун, всё, жакъалъ нахъе реформа школалда цӀаларичӀо вугев цониги. Всё, и начало лъугӀана, вот, киналго цӀализе цӀалана, киналго хӀалзиги хӀалдула, бокьараб хӀалзиги росула, бокьараб инигуна дов. А нилъеразул щиб бугони? Нилъер чӀагӀо дица уже цогидал мисал бачун гьабулеб прокуратура. Чан чӀвазе нилъер Хунзахъ прокуратуралъ? Нилъер гъол лъезе рес гьечӀун гуро ругел. Нилъер республикала прокуратуралда лъезе чи гьечӀунха. Милициялда бозиялъ гуре, районалда чан чӀвазе нилъер хӀалдизе ругел? БЕМалда бозиялъ гуре, чан чи хӀалдизе ругел БЕМалда? Следственный шунги. Следственный комитет росо чан чи хӀалдизе ругел? Ну, киса урахъизе ругел, нилъеца гъоражан толетун, нилъеца цӀаларав чагӀи, нилъеца киса урахъизе ругел? Доб 90 годалъ рукӀарал гӀадан хъван заявление милициялъ росуларо гьанже. Прокуратуралде росуларо, дураян росуларо хӀалде. Гъол киналго чагӀи цӀализе гьарун лъезе ккола гъура хӀалда. Гъоз бихьизабе ккола журухъа бажарулеб хӀалдизе. Гъодинан гьабичӀунан нилъ лъугьунарелъул цере, нилъ рилълъунарел цере. Нилъер районги нилъ гъов МухӀуги, Расул ХӀамзатовги, гъовги долги ана уже гъов, эпоха лъугӀана гъолъул. А дальше что? Хадур що хъудун нилъер? Гьанже бицина гьабугина, цоги нусго соналъ бицина гьанже Расулги, МухӀулги, и всё. И гъолда хъван нилъер. Нилъер чи гьечӀо къватӀив вахъине. Нилъер аскӀовун къватӀир чи щал лъугьана, Исаевги ина, ГӀабдулватахӀги ина, ва сав Гудовги ина, Укъушевичги ина, всё, а дальше что делать? Ну, гъозда хадур гъол гъура ругеан мехалъ, пока у нас есть возможность, гъолда аскӀор ругина ва рабочиял лезе гъура этажазда бокьарал сторож лезе чи гьечӀо нилъер. Щай гурелъул дица гъолеб изначально бицараб, 9 соналъ анкьго жабоги бихьун цӀаларал лъималазеги, абсолютно цо гьекъон цӀаларал лъималазеги толеб цо гьекъон огиялда. Гьеб щай битӀарабги? Гьеб жо нилъер сознательность. Ва родительский собрание абуна районалда ракӀарун бихьиналго. Лъазабуна цо леялдузаби нилъер гьанир раскрашивать гьарун расалгун руго. Нилъ ретакъи руго нилъ гьанир, это же, естественно, это всё есть у нас. Нилъер гьанир буго группаби гьебги добги. Абулеб буго гьеб ле, тӀалабе нужерго лъималаз кьоге гьанир айфоналги школалде риччаге, босе фонарик биччаз кколеб батани школалде, гьебги гьабе, гьеб чӀебги гьабе, ричче тӀалабе лъимал, нет, ему это не нужно. Озе щибизавал? Хадурцин габураб руго, дол туристал шортиказда рачӀана. Да туристаз мусулман кушалун нилъеране. Туристалца абсолютно щибниги гьабурани, нилъер чӀагӀи намного хуже. Нилъ руго бищун квешго, дидасан байбихьун. Жинца-жинца абизе ккола тӀалаб нилъер районалъул. Гьеле гьелдасан байбихьизе ккола хӀалде абизе. Радал къватӀив вахъана леялъул, дуца щивас гьаб гьабулеб, мун телефонги босун школалде вачӀарма, инсуда абизе, ле, гьаб жо гьечӀеб вас телефонги босун школалде. 12 сон бачӀин лъимал руго, машинаги бачӀун росо жаниб къватӀиб. ГӀорада ругуна, муравейник рачӀун, муравейник лъугьун гӀараде. Ва цоцаз речӀчӀун гьалур бугара гури. Гъозул жаваблъи кьезе буго. КӀоло нухде асан бищун интересный жо. КъачӀараб нухалъ лъугьуна кинав чи. КъачӀараб нухалъ анкьдасан рачӀуна жидер камерабилъе, жидер лежачий полицейскиялъе. Зачем нухалъ къачӀазе? Машин-мачин талан чӀаз зачем нухалъ къачӀазе? Кколаро вас, не нужно это всё делать. Машин-мачин ругьунарецин.